Kablawan na kay kakailan iti aldaw nga ita, nga amuan tayo iti may sakadagiti napateg a tradisyon dagiti isagata nga mauawagan iti panagsasaad gagayam ken kakabsat iti kaugalian a panagtitinulong iti panagpatakder iti baro a balay. Mhm. Idi ununa na sakbay amang rugi iti panagaramid iti balay masapol ang maangay iti ritual ang maawagan iti ubaya ti lebek. Wenno panagdadapil iti unas. Kalpasan daytoy mabalinen nga mangrugi iti panagpatakder it kadag iti balay. Mhm. No adda pamilya nga mang plano nga agpakasar wenno agpatakder iti balay, ipakaamuda daytoy kadag iti elders. Dagiti elders iti mga patungpal iti panangusisa wenno panangadal no umno amang rugi ken no awan iti parikot iti komunidad kagayam. Ilibiyay kay kulungan, ili ay kagawisan. Iti ano kas pagarigan na makita da nga awan iti problema iti adda iti paunan dagiti elders nga barangay crier amang pakaammo wenno mang ipamos pakaammo kun natay manlanganan kadagiti umili maipanggep iti naituding aldaw iti panagsasaad. Iti daytangal daw tunggal balay ket mangibaon iti maysa a representante wenno representatibo tapno tumulong iti trabaho. Dagiti lalaki ket mapanda iti bantay tapno mangala iti kugon wenno guon nga kuna tayo dagiti pao wenno rono dagiti kayo wenno kayo wenno wild vines ken dumapay a materyales. Dagiti elders met ket agbunag iti bato ken isimpada iti daga a pagpatakderan iti balay. Dagiti babae met ket mangisagana iti makan para kadagiti agtrabaho. No iti maaramid ket jay kunada nga binangian nga klase nga inatep a balay, maysa a traditional daytoy a kugon house nya. Kadawyan at talong aldaw iti panagaramid da. Iti binangian nga daytoy nga kugon house nya. Ket addaan iti ennem a tukod. Jay kunada kiling amang tengel kadagiti tukod bugso amang suporta iti atep dagiti kayo nga ikabilda ijay ngato nga mangtengel iti ikabilda nga kugon ken jay runo ken laot a mausar amang galot kadagiti paset ti balay. Iti umuna atukad ket pagturugan panganan ken pagawat kadagiti dagi pagawatan kadagiti bisita iti maikadua atukad ket paglutuan ken pagidulinan kadagiti kagamitan. Ti maikutlo atukad ket digay isu digay pagidulinan da kadagiti pagay ken pang may pa-reservar babaen iti pudot ken asok iti magapo iti baba nya. Ken iti panagsasaad ket saan lang panagpatakder iti balay no di ket maysa pampatibker iti panagtitinulong ken panagkaykaysa ken panang salimutmut iti kultura dagiti isagada. So medyo narigat nga panunutan gagayem kakabsatan niya nga kasta nga talaga dagiti ugali dagi kaugalian iti mismo lugar tayo nga sagada. Yeah? Iti dumapay iti anya iti panagsasaad ket traditional a sistema iti panagtitinulong dagiti umili.
wenno umili iti sagada iti pangpatakder iti balo balay. Anya dagiti mararamid ditoy masursuro ken maipalagip iti agdama a henerasyon iti napateg a kultura ken tradisyon dagiti isagada. Kas ano nga daytoy nga may trabaho iti ili adda dagiti kunatayo nga dagiti elders iti mangiturong iti proseso. Kas pasan iti panaka-aprobar dagiti umili ket agtitinulong ang mangala iti materyales ken mangyaramid iti balay agingga a malpas. Iti daytoy nga kaugalian tayo gagayam ket napateg daytoy gapu iti pabiligen na iti panagkaykaysa iti komunidad ken masalimot-motan na iti kultura ken tradisyon ti sagada. Iti kasilpo paylaang daytoy ket nagapu iti tradisyonal nga kultura dagiti sagada naipasdek iti prinsipyo iti panagtitinulong kasi kunaktatay ken panagkaykaysa ti komunidad. Iti ununana saan nalaka ti panangala kadagiti materyales ken panangpatakder iti balay isu nagtitinulong dagiti umili tapno mapatakder wenno mapatpatakder ti balay iti maysa a pamilya. Tinagapan na daytoy nga kaugalian ket iti pamati dagiti kaunaan at taga sagada. Ay iti panagbiag iti komunidad ket masapul maibatay iti panagkaykaysa ken nabuyugan nya ken babaen iti panagsasaad amin a pamilya ket addaan iti responsibilidad at tumulong iti panagaramid iti balay iti sabali taammo da sumangpet met iti oras da dagiti kaaruba ken kailyanda ket tumulong damet kadakwada. Dagita ti pamayan man dagiti ugali tayo nga hampulos nga magkat idi nga uray itataket adda pa lang dagita. Dati tradisyon ket saan laeng nga mangpaipatakder iti balay no di ket mangpatibkermet iti relasyon, respeto kadagiti elders ken panang salimotmet iti kultura dagiti isagada. Nangrugi ti panagsasaad idi dagiti kaunaan at tagasagada gaputa kasapulan iti panagtitinulong iti panangpatakder kadagiti balay. Iti data tiyempo awan pay dagiti moderno nga kagamitan ken kontraktor. Isu nga dagiti umili ket nagtitinulong ang mangala iti kayo, kugon, rono, laot, bato ken dumapay ang materyales manipod iti bantay. So babaen iti panangidalan dagiti elders naurnos iti panagtrabaho ken naipastek iti sistema at tunggal pamilya ket tumulong iti patakder iti balay iti sabali daytoy a panagtitinulong ket nagbalin a kaugalian na naipasa manipod iti maysa a henerasyon agingga iti sumaruno. Iti daytoy nga kaugalian tayo gagayam ket adya siya ko nadatatay dagiti elders nga dapat maipasa dagiti tapno hangkumang magkakat daytoy nga kaugalian tayo gagayam aya. So iti tungtungan tayo daytoy ket gapo iti panagsasaad iti komunidad idi. So iti panagsasaad ket nangrugi saan lang nga gapo iti kasapulan nga mangaramid iti balay no di ket gapo iti pateg a tedna iti panagkaykaysa panagbibinadang nga kunada ket panagtitinulong ken panagurnos iti komunidad ditoy mismo sagada. Okay?
Iti panagsasaad ket ng rugi saan laeng gapo iti kasapulan nga mga ramid iti balay kasi naibagak tatay ya. That the patiglata iti maited na iti panagkaykaysa. Mhm. Ken kas ano iti panaggaramid iti balay iti kumpara ita. Daytamet iti maysa nga makita tayo ya. Nga idi ti panaggaramid iti balay ket maipatungpal babaen iti panagsasaad dagiti umili ket agtitinulong a mangala iti materialis kas iti naibagak tatayen dagiti kugon, rono, kayo ken laot dagiti laot ket dagiti adati malada nga wild vines iti bantay ano nga napaot nga mabalin nga igalot daket agbalin nga hanga dabos nga madadaon no diket mabalin nga di hulyer diyay ya kan tunggal pamilya ket mangibaon na iti representante tapno tumulong iti trabaho dagiti elders iti mangitulong iti proseso ken mangisagana iti aldaw iti panagaramid kadawyan na dagiti traditional abalay kas iti binangian ket maaramid iti sumagmamanungal daw gapo iti panagtitinulong ti komunidad. Mhm. Tungkal iti ita adu dagiti balay maaramid babaen iti konkreto isu dayta iti medyo na idumaan na itata panahon aya ta babaen iti konkreto, semento, bato, ken da dumapay ang moderno nga materyales. Landok, kasjay, barot, dagita. Saan nakasla idi iti entero a komunidad ti agtrabaho. Kadawyan na ket na dagiti mason, karpentero, ken kontraktor a mabayadan para mangaramid iti balay. No pay kasta, adda pay lang iti daduma lugar. Hanlang adda mga lugar iti entero nga municipality ti Sagada iti mangsalsalimot-mat ti espiritu iti panagtitinulong ken dagiti traditional a pamayan iti panagaramid iti balay. Kasi iti makikita tayo nga talaga itata nga panawin ket agpayso nga adda dagiti carpenter leaders, adda dagiti contractors nga kunada iti panangaramid iti balay, semento, bato, kas kada lugan ti mangusar nga mangisangput kadagita materialis hanga ka kasla idi nga talagang iti tattao mismo ti bunag, agala ti kugun, agala ti rono, ngem itata agbunag metlata iti tattao ngem mas narigrigat anya ta batong graba, sand, wenno darat, ngem dagita isuda iti masyulduan pa iti agbunag kadagita. Although itataket adda palaeng iti kunata yung binadang nga kunada. Tatapay lang at ongoing pa lang hanga ongoing. Madama pa lang di ko na tayo nga panagtitinulong when binadang nga bawat iti may nga balay, iti may nga pamilya kat adala ta di jay 3 days nga mapanmulat ta tumulungan iti mararamid balay nga awan mo't lang iti swildom ijay nga mangan kalaeng isu iti bali sweldom diyay ngem libre dijay nga aldaw ya ken haan nga kayan iti tatanga dadakkel nga balay nga sinemento nga kunada ket talaga nga ada iti lead carpenter na nga makaammo nga mangisuro no kas ano asuruton ti arkitektura iti balay nga aramiden dagiti nga maaramid ta depende mat iti maysa a pamilya no anya iti kayat na klase ti wenno ti itsura iti balay nga ipararamid na. Okay, so iti kadakkelan na panagdumaan iti naibatay iti panagaramid ti balay iti panagkaykay sa akin tradisyon iti komunidad ita mas naibatay iti moderno nga teknolohiya. Professional trabahador ken nabarbaro
materyales. Kasadyan ni pagkatayo tatay. Talaga nga na iduma nga talaga idiken itaya. Ingam iti pa lang kunatayo DJ adda pa lang iti kunatayo nga panagtitinulong winipinadang iti community ket adda pa laeng ti laeng panagaramid iti balay nga tinagdumaanaken itaket DJ kunatayo nga adda iti contractor, adda ti lead carpenter, adda iti mason, ta sabali nga rod nga materyales iti mausar itata a panawon. Hanga kasla idi nga talaga nga kugon house talaga. Isu nga bawat iti pamilya nga rumwar nga tumulong ket aammo na tadagiti elders mismo ken dagiti makaammo matlaang iti mangisuro no kas ano nga suroten ti arkitektura iti tradisyonal nga balay akas iti natep binangiyan nga kunatayo. Okay. Apay nga dagiti elders iti mangiturong iti panagsasaad kunatayo. Ta syempre idi nga ket isudalata iti adu iti kapadasan adan iti nakita ken adu ti nakita da ti kapadasan da. So nga nalawag nga isuda iti mangiturong kadagiti umili. Lalo dagiti kunatayo nga ubing paylaeng nga awan paylang kaamuan na. Dagiti elders iti mangiturong iti panagsasaad gapo ta isuda iti naibilang amang tagikwa iti adua pannakaammo kasi na pagaktatay kagaya maya may panggap kadagiti kaugalian tradisyon ken linteg ti ili isuda met iti napapateg amang patungpal iti naornos ken panagkaykaysa iti komunidad. Sakbay a mayrugi iti panagaramid iti balay dagiti elders ti mangusisa nuumno nga mayrugi ken no awan iti parikot iti ilikas iti adda paylaeng natay a tao wenno adda sabali a banag a masapol nga maikonsidera. So isuda met iti mangited iti permiso ken mangidalan iti amin a proseso tapno masurot dagiti tradisyonal kaugalian. Gapu iti kinasirib ken kapadasan da dagiti umili ket mangted kadakwada iti respeto ken pamati amang iturong iti panagsasaad daytoy ket mangtulong tapno may patuloy wenno maituloy ken masalimetmet dagiti kultura masalimetmetan kuna kuma dagiti kultura ken tradisyon ti sagada. So nukitkitaan tayo adu dagiti adal nga talaga nga maadal idi ngem gaputa kunatayo nga adamet ti kunatayo nga itatanga panawon ket adda iti panagbalbaliw na damet ti kunada nga sumabsabali iti panawon itataya. Dahil may sa nga termino na itsengem astoy anya iti papel dagiti elders iti panangited iti permiso ken panangiturong iti proseso. Ti papel dagiti elders iti panangited iti permiso ket tapno mangisigurado anaornos ken maiyan natop iti panagsasaad iti kultura ken kaugalian iti ili. Sakbay amang rugi iti panagaramid iti balay pagtungtungan da no awan iti parikot iti komunidad kas iti adda paylaeng tinatay a tawo wenno adda sabali a banag a masapul nga maikonsidera. Iti panagtitinulong ti proseso idusoda iti mangituding iti aldaw. Kasi kunatayo tatay babaen iti panangiturong dagiti elders maisigurado ang may tungpal ti panagsasaad na urnos natalged ken naibatay iti tradisyon ken panagkaykaysa dagiti umili. Mapagtalin na iti respeto kadagiti elders wenno kasano ang mapagtalin na iti respeto kadagiti elders tayo. Babaen iti panangipateg ken panangsurot dagiti umili kadagiti bilin bilin at decision ken balakad da may papan iti panagsasaad ken dadto mapayabanag iti komunidad.
Dagiti umilikit mangipakaammo kadakwada sakbay mangrugi ti importante a proyekto kas iti panagpatakder iti palay. Amang pakita iti panangbigbig iti otoridad ken kinasirib da. Ha? Ti wispito ket mapagtalinaed iti babaen iti panagdengeg kadagiti istorya, kapadasan ken panorsoro dagiti elders gaputa isuda ti mangitultuloy iti pannakaammo maipapan iti kultura ken tradisyon. Babaen iti panangipakita iti kina pakumbaba, panagdengeg ken panangsuporta kadagiti naurno sa decision dagiti elders, maitalinaed ti respeto kadakwada ken maipatuloy iti panagkaykaysa ti komunidad. Yeah? So, dagita iti maipanggep iti no anya nga talaga ba iti panagsasaad iti lugar tayo. Yeah? Iti dati nga may sa ti maipanggep iti kunata ngayong binangian ket maysa traditional balay dagiti sagada maaramid kadawyan iti kayo kasi kunata tayo tatay nga kugon rono ken dadto mapay. So anya iti pasut nakas iti tukod kiling wenno bugso ken laot. Iti laot iti kung kunata yung mga wild vines anya. Iti binangyan ket adan kadagiti nagduduma pasut mangtulong iti kinapiksa ken kinatalged daytoy inatep maaramid a tapno natalged a balay. Maysa ket daytoy tukod dagiti ti kangrunan nga mga wit iti kinadagsen ti balay iti binginangian ket kadawyan nga adan iti ennem a tukod amang suporta ti entero nga struktura. Okay. Daytoy kiling nga kuna tayo daytoy iti mangtengel iti mangpabilig iti tukod tapno saan magaraw wenno marpa ti balay. Ti bugso daytoy ti paset amang suporta ken mangtengel kadagiti maikabil a kugon ken rono iti atep. Isu ti mangtulong tapno natalged ken napigsa iti panakaaramid ti atep. Ti laot daytoy ket natural a galot a mausar nga paset wenno mangikapet kadagiti nagduduma paset iti balay saan pako iti mausar idi. No di ket laot wenno wild vines nga mangigalot kadagiti kayo ken daduma materyales. Dagitoy paset ket mangipakita iti kinatalged ken sirib dagiti kaunaan at tagasagada iti panagaramid iti napiksa natalged ken agtaltalinaed at traditional balay. Naurnos akasta iti disenyo iti binangian gaputa maiyan natop daytoy iti kasasaad iti panagbiag klema ken kasapulan dagiti kaunaan at tagasagada iti disenyo na ket saan lang para iti kinapintas no di ket para iti kinatalged kinapigsa ken kapadasan dagiti umili. So kagayam dagita pa lang dagiti maibingay tayo pa lang itatay ti agagong iti sa radyo sagada itultuloy tayo iti sumaruno manen nga nito no sumaruno nga Huwebes iti dadumapay kasilpo at tungtungan noan niya iti panagsasaad iti ili tayo wenno ti munisipyo sagada. Siya ti nakadwayo tatanga panahon iti agagong iti radyo awan sa bali ni Manuyo Rafi gagayam ken kakabsat. Follow the page of the Radyo Sagada. Radyo Sagada 104.7 FM.